Marco Rubio on Who's. Ja samal ajal, kui J.D. Vance levitab seal natuke vandenõuteooriaid ja meile ei meeldi iga hetk sellest, siis Marco Rubio paneb täiega ja toob välja selle hullumeelsuse, mida me internetis näeme. Ma ei pea seda isegi üles kütma, te näete seda kohe ise. Ja uskuge mind, te naudite iga sekundit. Rohkem kui 80% radikaalsest vägivallast on nüüd põhjustatud äärmusvasakpoolsete ja anarhistide poolt. Need ei ole mingid abstraktsed statistilised andmed. Ameeriklased on näinud, mida need numbrid tegelikult tähendavad. Täiemahuline rünnak meie immigratsiooniametnike vastu. Snaiprirünnakud, lõhkeseadeldised, relvastatud varitsused, transsooline tulistaja, kes avab tule katoliku algkooli õpilaste pihta, kui nad palvetavad. Tema relval on loosungid nagu kus on nüüd sinu jumal. Tervishoiu juhtkonna liige hukatakse külmavereliselt tänaval. Mitmed atentaadid ametis oleva presidendi vastu ja ühe põlvkonna suurima konservatiivse aktivisti mõrv. Mees, kes oli ühtlasi abikaasa ja 2 väikese lapse isa, tulistati ja tapeti, kui ta kõneles õpilaste hulga ees. Ma mõtlen, kui ta seda niimoodi ütleb, siis jah, see on hull oht. Jah, see on tohutu oht. Ja see on tohutu probleem, mida meedia, kes tegelikult nende hulludega samastub, valgeks peseb. See on eriline ja ainulaadne kurjus. Seda on alati ajendanud vihkamine. Ennekõike vihkamine tsivilisatsiooni enda vastu. See on halvimate mäss parimate vastu. Nõrkade ja argade mäss tugevate ja heade vastu. Seda panevad toime need, kes ei suuda ehitada, ei suuda luua, ei suuda saavutada suuri asju ja võtavad oma enda puudulikkuse eest maailmalt kättemaksu, püüdes hävitada neid, kes suudavad. See ongi radikaalne vasakpoolsus. See võib eri aegadel ja kohtades kanda erinevaid loosungeid ja ideoloogiaid. Nad võivad nimetada end antikapitalistideks, antiimperialistideks, kommunistideks, anarhistideks või marksistideks, kuid nende põhiolemus on alati sama. See on alati sama. See on mürgine kibestumus, mis on peidetud võrdsuse, õigluse ja vabastuse keele taha. Kõikevaldav vajadus lammutada seda, mida suuremad mehed on ehitanud, hävitada seda, mis on ilus ja õige nende inimeste nimel, kes on täidetud vaid inetusega ega suuda maailmale midagi muud pakkuda. Vägivalla ja terrori kaudu püüavad nad taas oma inetust meile kõigile peale suruda. See on lihtsalt uskumatu. Uskumatu, et kuidagi on see liikumine suutnud jätta mulje, nagu nemad oleksid need, kes seisavad rahu eest. Nemad on need, kes tõesti mõistavad. Nemad on need head. Tegelikkuses on just nemad need, kes on mõõtmatud vägivaldsed. Ja just nemad suruvad peale hullumeelseid ohtlikke ideoloogiaid, mis on, nagu sa ütlesid, varjatud selle meie oleme parimad maski taha, aga tegelikult nad ei ole parimad. Nad on kogu aeg kohutavad inimesed. Aga kulges läheb veel paremaks. See on eriline ja ainulaadne kurjus. Seda on alati ajendanud vihkamine, ennekõike vihkamine tsivilisatsiooni enda vastu. See on kõige halvema mäss kõige parema vastu. See on nõrkade ja argade mäss tugevate ja heade vastu. Nõrgad ja argad inimesed eelistavad teisi maha teha ja hävitada, selle asemel, et ise ennast paremaks muuta. Inimesed, kes on inetud, ütlevad, et ilusad inimesed ei ole ilusad või ei vääri seda, sest see paneb neid end paremini tundma. Vaesed inimesed püüavad väita, et rikkad inimesed on kohutavad, sest see paneb neid end paremini tundma oma vaesuse pärast. Ja nii edasi, ja nii edasi, ja nii edasi. See on lihtsalt šokeeriv. On šokeeriv, et sa näed tegelikult isiksuse tüüpe poliitikas. Sa näed inimesi, kes kipuvad olema laisad või süüdistavad kõiki teisi, võrreldes nendega, kes on valmis ise midagi üles ehitama. Ja see erinevus on pöörane. Seda teevad need, kes ei suuda ehitada, ei suuda luua ega suuda saavutada suuri asju ning võtavad oma enda ebapiisavuse eest maailmalt kättemaksu, püüdes hävitada neid, kes seda suudavad. See ongi see, mida radikaalne vasakpoolsus tähendab. See võib eri aegadel ja kohtades kanda erinevaid loosungeid ja ideoloogiaid. Nad võivad nimetada end antikapitalistideks, antiimperialistideks, kommunistideks, anarhistideks või marksistideks, kuid nende põhiolemus on alati sama. See on alati sama. See on mürgine kibestumus, mis on maskeeritud võrdsuse ja õigluse vabastuse keelde.
Valdav vajadus lammutada seda, mida suuremad mehed on ehitanud. Hävitada seda, mis on ilus ja õige nende inimeste nimel, keda täidab vaid inetus. Ma mõtlen, sa kuulad seda 2 korda ja oledki nagu, jah. Ja. Ma võiksin seda kõnet 1 000 000 korda kuulata. Midagi muud maailmale pakkuda ei ole. Vägivalla ja terrori kaudu püüavad nad taas oma inetust meile kõigile peale suruda. Vana dogma oli vale. Vana dogma oli vale. Mitte miski sellest ei ole ajendatud idealismist. See ei ole utoopiline. Tegelikult on see vastupidi. Üks kriitika, mida vahel kommunismi kohta kuuleb, on see, et see kõlab teoorias hästi, aga praktikas ei tööta kunagi. See ei ole tegelikult tõsi. Kommunism ei kõla teoorias hästi. Maailm, mida see meile kõigile ette kujutab, on väike, lame, hall, igasugune erandlikkus välja silutud, ilma jäetud kõigest heast ja üllast, mis inimhinges on. Maailm, mida see ette kujutab, on maailm ilma julguseta, ilma loovuse või ambitsioonita. Maailm ilma kangelaste, au või suurte eesmärkideta, mille poole püüelda. Wow. Maailm ilma imedeta, ilma müütideta, ilma meesteta, kes tõusevad teistest kõrgemale, et teha uskumatuid ja erakordseid asju. Ja maailm, mida kommunism ette kujutab, on maailm ilma jumalata. Nendele revolutsioonilise vägivalla arhitektidele on meie tsivilisatsiooni suurim saavutus. Nende jaoks talumatu alandus. Meeldetuletus sellest, mida nad ei suuda teha, ja meeldetuletus sellest, kelleks nad ei suuda saada. Seetõttu valivad nad hoopis hävitamise. Nad ründavad torujuhtmeid, nad ründavad raudteid, nad ründavad elektrivõrke ja laboreid. Võimu, leidlikkuse ja saavutuste käega katsutavad sümbolid. See ongi terrorismi olemus, millega me täna silmitsi seisame. Nad põlgavad läänt, sest lääs on suurepärane. Nad põlgavad läänt, sest lääs on suurepärane. Ma mõtlen, kas see polnud mitte üks parimaid kõnesid, mida sa kunagi kuulnud oled? Sest see oli kindlasti üks parimaid kõnesid, mida mina olen kunagi kuulnud. Ma mõtlen see viis, kuidas ta seda kirjeldas. Ma ei suuda uskuda, et ma pole sellele kunagi varem mõelnud. See on tõsi. Muidugi me oleme nii harjunud kuulma seda väidet, et kommunism oleks imeline, kui see töötaks. Aga nüüd, kui sa sellele mõtled, siis sa mõtled, et see ei oleks imeline. Täpselt, see võtab maailmalt Jumala võimaluse olla midagi imelist, võimaluse astuda välja lihtsalt tavalisest vormist. Me kõik oleme täpselt ühesugused. Me olemegi täpselt ühesugused. Ja võimalusest olla erakordne, teha imelisi asju ja luua imelisi asju. See ongi see, mida see teeb. See loob suure maailma, igava maailma, maailma, kus kõik on võrdsed, aga kellelgi pole motivatsiooni midagi teha, midagi imelist. Kui sügav viis sellele läheneda. Ja kui tore on kuulda, et keegi ütleb selle otse välja, mis see tegelikult on. Meie ühiskonna lagunemine nõrkade inimeste tõttu, kes kardavad täiesti seda, et nad ei pruugi olla millekski võimelised. Ja seetõttu tahavad nad tagada, et keegi teine ei oleks kunagi midagi. Aitäh, et pöörasite sellele küsimusele tähelepanu. Tere sõbrad, mina olen Meira Ka, The Pushbacki saatejuht ja olen väga tänulik, et olete siin. Nagu te kõik teate, oleme missioonil luua Pushback, veebipõhine liikumine, mis muudab meedias praegu valitsevat tooni ja kaitseb läänt nende asjade eest, mille eest seda tuleb kaitsta. Ja me püüame seda teha iseseisvalt. Kui soovite meiega reklaamida, siis kirjutage meile aadressil info@mirrorge.com. Aga mis veelgi tähtsam, meil on peagi tulemas väga põnev teadaanne. Paljud teist on küsinud, kuidas saaksite Pushbackis rohkem kaasa lüüa ja me töötame millegi ägeda kallal. Nii et hoidke silmad lahti. Kindlasti vajutage tellimisnuppu, pange videole like, kommenteerige, suhelge, vaadake, kuidas saate meid toetada ja loomulikult jätkake vaatamist, sest see, mida me siin teeme, on revolutsioon ning me oleme nii tänulikud, et olete osa sellest.